Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu Mimi. Iya. Bu Mimi nyambung. Nyambung, suaraku kedengeran, Bu? Oke, udah recordnya udah start ya. Yuk. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Selamat malam, Ibu, ada Bapak, hebat luar biasa. Untuk penyemangat hari Minggu malam, lanjutan dari malam Minggu, kita berikan tepuk semangat yang luar biasa. Setelah hari ini kita belajar grafologi, tadi kita lanjut di sesi ketiga yang materinya akan disampaikan oleh Ibu Mimi Rohaini dan didampingi oleh Bapak Nurholis. Langsung aja silahkan Pak Nurholis untuk mendampingi Ibu narasumber. Silakan Pak. Baik, terima kasih Bu Rita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf ini agak jauh dari orbit. Baik, Bapak Ibu sekalian, mari sama-sama kita buka kelas kita dengan melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, pertama-tama terima kasih kepada CV-nya dibacakan lagi nggak ya? Nggak usah. Boleh ya? Baik, Pak, perlu. siap. Bentar. Saya akan bacakan CV Bu Mimi Rohaini. Beliau dari SMA 4 Bandung, S1 Papen Unpad, S2 STI AR Pasundan. Saat ini di Balai Pelatihan Peternakan dan Ketahanan Pangan DKPP Jawa Barat. Baik, tanpa memperpanjang basa-basi lagi, kami silakan kepada Bu Mimi Rohaini untuk mempresentasikan materinya. Silakan Bu Mimi. Terima kasih Pak Nurholis sebagai moderator. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Materi sesi ini mungkin rada berbeda juga dengan materi rekan-rekan yang tadi lebih banyak berkecimpung di dunia pendidikan manusia. Jadi ini juga pendidikan kemanusiaan, teman, beda substansi. Materi ini mengenai seleksi dan pemeriksaan antemortem hewan kurban, dan ini kaitannya mungkin mendekati hari raya Idul Adha. Minimal kita mempunyai bekal bagi orang yang bukan bergerak di dunia peternakan, minimal ada sedikit bekal kita dalam menseleksi dan memilih hewan kurban yang akan kita yang layak dijadikan sebagai hewan kurban. Baik, sebelum lebih lanjut, nah ini kadang-kadang ini kita umumnya masyarakat itu masih sering tertukar antara mana yang disebut dengan domba dan mana yang disebut kambing. Kira-kira domba yang sebelah mana nih? Ada kecil ya. Oke. Jadi yang disebut dengan domba adalah yang dia biasa berbulu. Jadi domba Garut. Terus kemudian biasanya juga ada yang bertanduk, ada yang tidak. Tapi kebanyakan tapi kalau untuk kurban karena jantan dia bertanduk kalau untuk domba Garut. Sedangkan yang sebelah sini yang berwarna coklat ini yang disebut kambing. Jadi kadang-kadang banyak juga di DKM mereka menyebutkan kurban sekian puluh kambing, padahal untuk daerah Bandung Cimahi itu khususnya kambing kurang digemari, kurang preferensinya atau kurang digemari. Jadi kebanyakan kita kurbannya itu domba daripada kambing-kambing itu daerah Sukabumi atau Jakarta. Jadi domba ini, jadi yang sering dikurbankan untuk daerah kita wilayah Bandung Cimahi sekitar adalah domba, bukan kambing. Mungkin kalaupun ada 1-2. Nah, kemudian apa itu seleksi hewan kurban? Jadi maksudnya dengan seleksi hewan kurban adalah
memilih hewan yang sehat dan layak untuk dijadikan hewan kurban. Jadi secara awam kita calon pembeli ternak hewan kurban juga harus bisa yang standar minimal lah. Jadi kita tidak tertipu gitu. Jadi bukan arti kata tertipu, kadang-kadang kan yang penjual pun tidak semuanya tidak semuanya jujur mungkin ya, tapi karena saya pun sering mengalami pada saat kita melakukan pengawasan hewan kurban pada saat akan Idul Adha itu seminggu sebelum Idul Adha atau sebelum hari pemotongan, kita kadang biasanya Dinas Peternakan dan terkait itu melakukan pengawasan pasar. Di situ banyak sebetulnya ternak-ternak hewan kurban yang belum siap atau belum layak dijadikan sebagai hewan kurban. Nah, jadi syarat hewan kurban yaitu satu, sehat. Kemudian sehat ini dapat dilihat kita dari nafsu makannya. Nafsu makannya itu harus bagus. Jadi ini jelas banget kalau yang sehat itu pasti makannya juga rampus ya. Kemudian dilihat dari matanya harus jernih. Kadang-kadang suka yang burem atau misalnya berair. Kemudian hidungnya harus lembab tapi basah, tapi tidak dalam kata kering ya, atau meler. Kalau meler berarti hewannya lagi pilek. Kemudian rambutnya mengkilat. Rambut sini berarti bulu dombanya mengkilat. Dan mengkilat di sini pun tidak rontok, tidak mudah rontok. Jadi kita bisa pegang atas atau kita bisa, maksudnya kita kepal lah si bulu domba itu. Kalau misalnya pada saat kita kepal ternyata di tangan kita tuh banyak bulu-bulu yang rontok, nah itu indikasi bisa salah satu hewannya kurang bagus, jadi kita bisa cari lagi yang lain. Kemudian tidak dehidrasi, lubang alami bersih dan alat geraknya normal. Jadi lubang alami itu yang untuk pembuangan itu juga harus bersih. Di sini ada gambar. Nah, ini kan jelas banget, kalau jelas sekali yang layak untuk dijadikan hewan kurban adalah yang bawah. Jadi yang ini ternak domba yang tidak layak karena kondisinya tidak sehat. Kemudian ini untuk sapi. Ini mah jelas sekali ya perbandingannya. Ini layak sekali untuk dijadikan hewan kurban, sedangkan yang ini tidak layak dijadikan hewan kurban. Nah, ini untuk syarat hewan kurban itu diutamakan jantan. Jantan yang mana, Bu? Pak Soki, yang jantan yang mana ini? Kalau dari belakang ketahuan nggak? Halo? Jadi yang jantan ini adalah yang sebelah kanan. Oh, nggak apa-apa. Suara saya kedengar, Bu Vita? Ibu, suara... betul. Jadi betul. Ini ini ada cirinya, Bu. Jadi ini ini adalah skrotum, bagian dari alat kelamin jantan, alat reproduksi jantan. Ini di sini disebut skrotum. Nah, ini adalah skrotum, sedang yang ini adalah ambing. Jadi ini bagian dari alat reproduksi betina, di sini ambing, dan ini skrotum. Jadi ini jelas ini ada yang jantan. Abang, abu. Iya, itu kalau lagi birahi, Bu. Iya betul. Jadi kalau kita bahasa Sundanya baseuh, beureum, hanut. Baseuh, beureum. Nah, itu ciri-ciri ternak yang lagi birahi itu bisa kelihatan. Baseuh, beureum, bareuh. Jadi kalau itu bahasa Jawanya tadi Bu Vita. Jadi kelihatan itu salah satu indikasi kalau ternak tersebut sedang birahi. Kemudian cukup umur. Jadi kalau domba dan kambing itu umurnya 1 tahun, dan sapi dan kerbau itu 2 tahun. Dari mana kita bisa menentukan umur domba itu 1 tahun, umur domba atau kambing itu 1 tahun, dan umur sapi itu 2 tahun. Jadi lihat aja giginya, buka aja, Bu. Nah, ini kadang-kadang masyarakat awam, kalau misalnya si penjualnya bilang ini sudah cukup umur 1 tahun gini-gini,
langsung percaya. Nah, kita kalau sudah punya minimal ada pengetahuan, alangkah baiknya kita coba aja dibuka aja mulutnya. Biasanya kalau giginya masih rata, Bu, jadi masih kecil-kecil Sumatera, itu ini jelas banget ya. Kalau misalnya giginya masih rata, besarnya hampir rata gitu, itu biasanya belum, kalau bahasa kita punglak atau punglaknya apa ya bahasa Indonesianya, ada yang tanggal gitu ya. Nah, kalau sudah tanggal, biasanya mereka tumbuh lagi gigi baru, itu tumbuh berikutnya dia akan lebih beda dengan gigi yang sekitarnya. Jadi dia bentuknya juga beda, dia lebih besar. Nah, kalau yang untuk umur 1 tahun untuk domba dan kambing, biasanya mereka sepasang gigi ini dia sudah harus ada. Gigi depannya itu dia kelihatan. Kayak anak-anak juga ya. Betul. Bentuknya beda dari gigi susu. Iya, betul. Jadi kalau yang masih kecil-kecil itu gigi susu, betul, Bu. Nah, ini rata kan, dia misal rata rapih gitu. Berarti kalau sudah tanggal dia tumbuh di sini 2, berarti dia sepasang ya. Nah, sepasang ini dia untuk domba atau kambing berumur 1 tahun, dia jadinya layak untuk dijadikan hewan kurban. Ini yang kadang-kadang suka nggak keperiksa atau nggak kurang paham. Sebetulnya, Bu, kalau salah satu bisa gini, kalau kita kurang paham, kita bisa aja langsung tanya. Jadi tiap penjual tuh sebetulnya dibekali dengan surat keterangan sehat buat ternak yang dijual. Itu pada saat kurban itu seharusnya si ternak itu dikalungin. Jadi ada kalung yang hasil setelah diperiksa oleh dinas terkait. Jadi biasanya dinas provinsi bekerja sama dengan dinas kabupaten kota melakukan pemeriksaan hewan kurban. Nah, itu hewan-hewan yang sudah diperiksa biasanya disertai kalung. Jadi alangkah baiknya nanti kalau misalnya akan membeli hewan kurban, boleh dicek, atau biasanya kalau penjualnya yang ngerti, dia langsung dipasang itu kalung. Jadi itu salah satu indikator bahwa ternak tersebut sudah diperiksa oleh dinas terkait dan berarti dia layak untuk dijadikan hewan kurban. Itu yang paling mudah. Kalau misalnya kita kadang-kadang malas, tapi kadang-kadang suka juga ada peternak juga yang bukan peternak, penjual yang rada melenceng lah. Jadi sebetulnya kalungnya itu dikenakan sama yang lain gitu ya, sama ternak yang lain. Jadi selain indikator kalung, kita juga alangkah baiknya meriksa minimal tadi ternaknya sehat. Jadi dilihat mata, dilihat rambut, kemudian bulu atau rambutnya, dilihat lubang-lubangnya, kemudian hidung. Nah, salah satu untuk umur kita lihat dari gigi. Ini untuk sapi, Bu, sama. Kalau sapi yang ini kan berarti dia masih gigi susu semua, sedangkan ini dia sudah tanggal. Nah, kalau tanggal sapi sepasang itu umurnya 2 tahun, jadi dia layak untuk dijadikan hewan kurban. Kemudian syarat hewan kurban juga tidak cacat. Ini matanya cacat, terus ini kakinya dia patah. Kalau mata mungkin jelas sekali ya, kalau fisik biasanya suka kelihatan. Nah, terus ini juga sekitar tadi bagian dari alat reproduksi jantan itu juga harus dilihat. Di sini lihatnya jelas banget ya, jelas sekali. Yang ini dia skrotumnya kan tidak simetris gitu. Salah satu indikator bahwa ternak itu juga layak, tidak cacat. Ini kan berarti dia menyimpang. Dia tidak normal. Yang normalnya seperti skrotumnya adalah dia simetris. Terus juga jadi ada harus 2 gitu. Nah, ada kadang-kadang yang di sininya, Bu, buah pelitnya tuh hanya 1, itu jadi sebetulnya cacat juga, itu tidak layak untuk dijadikan kurban. Kemudian pemeriksaan daerah kepala itu hewan dapat melihat. Jadi kalau misalnya itu kita bisa di sekitar matanya gerak-gerakin, dia harusnya misal tangan kita bergerak atau dia juga harusnya ikut berkedip. Kemudian matanya lihat dia harus jernih dan terang, hidungnya lembab dan agak basah, jadi tidak kering juga tidak meler, tidak ada pembengkakan di kelenjar. Kemudian sebelum diperiksa hewan kurban harus dilihat apakah dia bisa berdiri dan berjalan. Jadi pasti itu sudah lihat kelihatan sekali hewannya posisinya berdiri dan dia mampu berjalan dengan yang normal atau nggak pincang gitu. Pincang karena cacat. Kemudian pemeriksaan mata harus jernih, cantik lihat sapi. Matanya kemudian tidak ada kotoran atau cairan yang mencurigakan, tidak cacat dan tidak buta. Pemeriksaan hidung
tidak ada kotoran ataupun cairan yang mencurigakan. Nah, lihat ini kan Bu, agak basah dan lembab. Jadi ini kelihatan, ini ada kayak berair Ibu ya. Ini juga tuh basah, ini basah, kemudian bersih. Untuk pemeriksaan mulut, mulutnya juga harus bersih, tidak ada kotoran atau cairan yang mencurigakan, tidak ada luka atau borok di mulut, dan umurnya harus sesuai. Pemeriksaan kulit, kulitnya mulus, rambutnya tadi mengkilat, tidak dehidrasi. Jadi jika dicubit kulit terangkat ke atas, dan jika dilepaskan kulit jadi dengan cepat itu dia kita cubit, kayak kita kalau sehat kan kalau dicubit dengan secepatnya juga balik lagi ke bentuk asalnya. Jadi cubit kulit kita dia cepat lagi. Kalau misalnya yang dehidrasi itu kan lama kering. Nah ini bagian ini juga Bu bersih. Anus ya. Pemeriksaan anus itu atau anus dan alat kelamin bersih, tidak ada kotoran yang menempel dan tidak ada cairan yang mencurigakan darah, nanah dan lain-lain. Jadi kalau nanti beli, kalau misalnya kita rada-rada jijik pakai sarung tangan aja nggak apa-apa, lihat aja ini jelas banget dilihat dari sini skrotumnya normal, kemudian lubang anus dia bersih. Jadi kalau misalnya nanti di sini nempel kotoran, terus si kotoran kan kalau misalnya domba atau kambing itu kan kotorannya bulir-bulir ya, bundar-bundar gitu. Jadi kalau misalnya sampai banyak kotoran yang bekas-bekas di sini kering itu bisa kemungkinan bahwa ternaknya itu mencret. Jadi masih bisa mencari yang lain, jadi jangan dibeli gitu. Itu jadikan sebagai salah satu indikator juga. Jadi ternaknya bisa karena terserang penyakit mencret atau apa. Nah, jadi bisa ibu bapak bisa mencari yang lebih sehat. Kemudian nah ini, jadi pada saat buat kita di dunia peternakan juga mungkin rada aneh ya, kesejahteraan hewan dan harus diperhatikan gitu kayak serawan kita. Jadi 5 prinsip hewan itu dia harus bebas dari rasa lapar dan haus, kemudian bebas dari rasa tidak nyaman, bebas dari rasa sakit, luka, penyakit, bebas dari rasa takut dan stres, serta bebas mengekspresikan perilaku alami. Ini sering terjadi pada saat di tempat penampungan Bu. Jadi kadang-kadang kita tidak begitu memperhatikan keserawannya, jadi kesejahteraannya. Sudah ternak kan seharusnya pada saat ternak datang itu tempat untuk menampung itu sudah dipersiapkan sedemikian rupa. Jadi harus teduh, kemudian di situ juga harus disediakan pakan, air minum yang cukup. Nah, kadang-kadang itu kurang diperhatikan. Jadi pada saat ternak datang, disimpan di tempat yang panas, kemudian tidak ada makanan, tidak disediakan air, itu ada kalau kita sebut itu adalah tidak keserawan. Kemudian selain itu nih nah kalau misalnya kita biasa kalau kita mendatangkan hewan kurban atau ternak, alangkah baiknya pada saat ternak itu kan pasti dia melalui perjalanan atau pada saat dia di tempat penampungan, kita lihat ternak kurban itu disimpan di pinggir jalan. Sebetulnya mereka tuh stres kalau kita jadi manusia, mereka stres dengan yang biasanya di kandang disimpan di pinggir jalan, itu sudah membuat stres. Jadi seharusnya para pedagang itu sebetulnya menyiapkan lokasi yang emang khusus untuk di tempat yang layak untuk dijual. Nah, kita sebagai konsumen alangkah baiknya pada saat kita membeli ternak, kemudian kita datang ke tempat penampungan. Nah, di tempat penampungan itu minimal si ternak itu menjadi nyaman untuk memulihkan stres yang tadi. Jadi untuk memulihkan kondisi kesehatannya. Dan biasanya kalau ternak yang baru datang, kita mulai perjalanan itu biasanya suka kita kasih air gula biar dia tidak menghilangkan atau mengurangi rasa stres. Lain disediakan rumput. Terus kadang-kadang yang suka diabaikan kaitannya dengan keserawan ini, suka memotong ternak. Jadi pada saat terjadi pemotongan si teman-temannya tuh ngeliat gitu. Itu sebetulnya tidak keserawan. Jadi harusnya pada saat ternak itu akan dipotong, itu ternak di tempat yang lain di mana teman-temannya nggak lihat. Itu juga tidak keserawan, terus menimbulkan stres buat ternak yang lain. Pada saat menjatuhkan juga itu kadang-kadang apalagi untuk ternak besar.
menjatuhkan yang salah, kadang-kadang yang kurang pengetahuan tentang menjatuhkan, akhirnya sapi gubrak aja dengan seenaknya, itu juga tidak keserawaan gitu. Cuma mungkin di negara kita kurang begitu, masih tidak seintens di negara Australia ataupun negara-negara Eropa yang dunia peternakannya sudah maju, di mana kesehatan dan kesejahteraan ternak itu menjadi luar biasa diperhatikan. Demikian Bu Vita paparan atau presentasi malam ini mengenai seleksi dan pemeriksaan antemortem hewan kurban. Mungkin bisa dilanjut dengan diskusi atau share. Mangga Bu, saya kembalikan. Ya. Itu memang apa ya? Ada yang mau bertanya kah teman-teman? Kita kalau ibu-ibu biasanya tinggal terima daging jadi ya. Dan itu memang ciri-cirinya ini sekali ya, apa? Mirip kayak manusia ya. Manusia dinyatakan umur atau apa, ada beberapa perubahan fisik. Iya betul. Kondisi kulit sama kayak tadi kan dehidrasi juga sama, sehat. Nah Bu Mimi, kalau kadang-kadang pada saat dibeli, tadi kan kita udah beli kemudian dititipkan umpamanya ya. Iya. Kita tahu, jadi saat beli kan kita tahu itu sehat. Dan pada saat dipotong kita tidak tahu itu gimana ya? Itu hukum ya jadinya dalam rancangan dari ini ya. Iya betul. Jadi kadang-kadang gini Bu, Anissa. Stres pengaruh kan ya, tadi ya? Iya betul, stres pengaruhnya luar biasa. Jadi makanya pada saat ternak itu baru datang, alangkah baiknya kalau para petugas itu sudah paham, jadi mengurangi rasa stres mereka sampai mereka akan dipotong, jadi perlakuannya harus seperti apa. Nah, kalau misalnya kadang-kadang kadang-kadang suka dengan apa tuh, kita kalau ada tentang materi atau pelatihan penyembelihan kurban juga, kita kan datang dari MOI juga, dari Depak, kemudian itu dari teknis peternakan juga kita tentang kesehatan hewan. Nah kalau penyakit itu kayak penyakit misalnya karena perjalanan Bu ya, belek gitu, itu kan kalau domba itu perjalanan deket pun itu bisa kadang-kadang suka berbelek gitu. Kalau misalnya belek itu kan, kalau menurut kami Bu ya, dari kalau kita bicara dengan dokter hewan, itu kalau misalnya belek itu kan bukan penyakit yang menahun terus dibawa gitu, itu karena akibat perjalanan. Jadi sebetulnya alangkah seharusnya pada saat dia sebelum dipotong, dia beleknya harus sudah sembuh gitu. Bedakan dengan penyakit yang emang bawaan waktu ternak itu dijual di pedagang, itu kan berarti kelalaian kita memilih ya, beda gitu. Jadi kalau misalnya karena perjalanan dari sana terus datang ke tempat penampungan, dia kenapa di jalan, itu yang harusnya penyakitnya bisa disembuhkan, atau luka sedikit itu harus disembuhkan dulu lukanya, baru setelah itu dia bisa dijadikan sebagai hewan kurban. Oh, udah ada asap absens ya? Kita keluarkan aja. Oh iya, nggak apa-apa Bu. Nanti tinggal diulang, soalnya kan tadi ada di HP, jadi kan pakai lagi. Apa ya, soal perkorbanan memang saya nggak karena nerimanya sih terima jadi. Iya. Terus memang jadi hewan itu saya paling itu abang abu anget. Abang abu anget. Betul banget Bu. Ini kalau mama kayak tadi kan sudah terawat tadi. Iya. Memang di halal kita jadi kurban dan sehat ya. Iya. Kalau keterawannya bagus, berarti kan dagingnya juga bagus. Ciri-ciri tahu, tapi ternyata hewannya tuh stres tapi tetap itu di dagingnya tuh emang ada beda nggak Bu? Sebetulnya ada Bu. Jadi gini,
yang jelas banget itu gini, contohnya ayam yang kecil Bu ya. Dulu waktu kita masih anak-anak, dulu kita punya banyak ayam kampung ya Bu ya. Kan kalau dulu zaman kita kecil itu aku deskripsikan ya biar jelas. Jadi waktu kita kecil dulu orang tua kita melihara ayam kampung yang di rumah. Pada saat kita akan dipotong, si ayam tuh dikejar-kejar kan? Ya. Nah, pada saat ayam dikejar-kejar itu, kemudian setelah itu kita potong, itu salah satu bisa menjadi dagingnya alat loh. Itu jadi harusnya pada saat kita akan sembelih itu ternak itu diistirahatkan, gitu. Diistirahatkan total. Makanya di sini sebetulnya para petugas di tempat penampungan di DKM juga itu tugasnya luar biasa seharusnya gitu kalau yang paham. Masih sering banyak tuh kejadian pada saat disembelih ternaknya masih di situ, itu kan stres banget sebetulnya Bu. Terus lokasi yang sempit ya. Iya. Nah, iya betul. Terus ini juga kalau misalnya nanti ada kadang-kadang kan suka ada yang kurban sendiri deh, motong sendiri dibagi atau di masjid. Nah itu seharusnya nanti setelah dilakukan pemotongan itu daging dan jeroan tuh nggak boleh disatuin, harus beda plastik. Pertama kotoran itu kan bagian jeroan ya, itu kan apalagi yang kadang-kadang di situ ada usus masuk ya, itu kan sebetulnya sumber-sumber mikrobanya ada di situ. Terus ya jadi kalau misalnya bisa lah mensosialisasikan ke para atau minimal yang deket aja dulu, kalau kita pada saat kurban, pada saat kita mercah daging itu jangan disatukan dengan jeroan. Terus pada saat kita membungkus pun nanti pada saat membagi itu jangan langsung disatukan, jadi si jeroannya dipisahin dulu kresek. Nah setelah dikresek baru dimasukkan dalam satu wadah sih nggak masalah, ada satu wadah kresek, dan kreseknya pun harus yang bening, jadi nggak boleh lagi kita pakai kresek hitam. Terus dan yang kadang-kadang yang sering manakala sering gini, jadi kadang-kadang kurbannya banyak ya sampai puluhan. Nah kita beresin dulu motong, beresin dulu menguliti, beresin dulu merecah, baru dibagi. Padahal selang motongnya pagi dibagiinnya sore gitu ya, atau meren mau menjelang maghrib baru dibagiin. Nah itu sebetulnya dagingnya udah kurang bagus, udah nggak sehat, karena terlalu lama di udara luar itu berarti kan mikroorganisme sudah tumbuh di situ, udah banyak berkembang gitu. Jadi sebetulnya kalau yang sudah mendapatkan, kita di balai kita tiap tahun itu selalu mengadakan pelatihan seleksi dan pemotongan hewan kurban Bu. Jadi dari biasa yang dilatih itu para DKM, mulai dari pemilihan, seleksi, pemotongan sampai mereka nanti distribusi itu kami beri materinya. Jadi pada saat ternaknya banyak, jangan nunggu sampai beres, itu sudah harus ada yang membereskan dan mendistribusikannya. Kalau sudah secepatnya itu lebih bagus. Sarannya itu sangat mulai dari dipotong ya, dipotong terus untuk diganti itu tidak boleh lewat berapa jam? Kalau mulai dari potong nggak sih, cuma pada saat kita mulai mercah ya. Jadi menguliti mereka itu diusahakan nggak lebih dari, seharusnya nggak lebih dari 4 jam itu harus sudah didistribusikan secepatnya gitu. Secepatnya sebetulnya lebih bagus gitu, tapi nggak boleh, jadi batasnya lah nggak lebih dari 4 jam itu seharusnya. Tapi kan banyak kendala ya, kadang-kadang kurang tenaga, terus juga kan mereka juga bukan orang-orang ahli yang ngerjain. Iya betul. Jadi kalau bahan pangan itu kan susu, daging itu kayak protein itu dia paling mudah rusak sebetulnya kalau disimpan di suhu kamar. Ada lagi? Nggak apa-apa deh. Kalau misalnya daging itu Bu, kalau waktu itu pernah terima, apa betul nggak sih kalau orang nggak biasa potong kambing dagingnya bau? Enggak, itu mitos aja. Mitos Bu,
Jadi mitos ya. mitos harusnya itu biar kalau yang udah ngeh itu bagian itu tuh diikat Bu, nanti bagian halusnya itu diikat jadi kotorannya nggak ke apa tuh? Daging. Iya, nggak kena daging. Nggak kok. Terus pada saat membersihkannya juga kurang higienis, jadi ke bawah-bau. Cuman kalau misalnya bau daging kambing itu dan domba itu kan emang spesifik. Tapi bukan dalam ya, tapi tidak dalam arti kata bau ikut ada suka bau apa rumput kotoran itu enggak. Cuman bau spesifik ya. Nah, enggak. Kalau pesing itu biasanya ada ya kurang bersih penanganannya. Apalagi yang mitos atau fakta? Ada mungkin mitos-mitos di Bandung. Saya paling itu ya. Itu juga sebenarnya ada saya juga mungkin kan karena tidak tahu bahwa apa dia harus apa stiker kayak gitu ya. Karena dia tidak tahu. Jadi namanya asal motong. Iya. Ada cara-caranya kan Bu, karena yang sudah kita latih pun pada saat mereka hanya pelatihan kita waktunya terbatas 2 hari gitu, jadi ada. Ini bisa motong kambing atau sapi? Oh enggak. Itu kan biasanya laki-laki Bu. Itu juga mangga. Dan apa harusnya biasanya kalau yang juru sembelih juga harusnya bersertifikat kan. Jadi ada Juleha itu ada sertifikat yang dikeluarkan oleh kementerian yang sudah melakukan. Jadi diberikan pada para jagal-jagal juru sembelih itu ada sertifikatnya sebetulnya. Jadi kalau mau kita kadang-kadang kalau kurbannya sapi di komplek gitu, kita manggil orang dari jagal kan, itu nggak apa-apa sebetulnya, punya sertifikat nggak gitu. Seharusnya mereka punya sertifikat. Itu ada masa berlakunya kah sertifikat atau seumur hidup? Ada, biasanya mereka diupdate gitu. Ya ada perpanjangan lagi. Cuman kita belum diterapkan sih, jadi emang dunia peternakannya masih belum apa ya, di kita mah badannya ada masih kena lebih banyak ke manusia. Kayak gini aja Bu, kalau misalnya kadang-kadang ibu belanja di swalayan aja, Jogja di Giant itu sebetulnya di tempat khusus daging ya harusnya itu terpampang itu nomor apa, ada NKV, nomor nomor kontrol veteriner, itu berarti dia kontrol NKV. Iya itu harusnya jadi harusnya Jogja dia punya, kadang-kadang kalau pada saat mereka meriksa tuh ditempel, pada saat nggak ada udah nggak ada lagi, itu harusnya ada. Terus kadang-kadang kita melihat di swalayan pun ya, di swalayan daging itu kan suka di, jadi walaupun swalayan tapi misalnya dagingnya nggak tertutup sama kaca, sebetulnya kan nggak boleh. Harusnya kalau yang aman kita beli daging itu yang dihalangin kaca tuh tertutup. Kadang-kadang ada yang daging yang besar itu simpan aja di tempat itu, harusnya tidak NKV juga. Enggak apa-apa, mungkin Pak Holis lagi perjalanan Bu ya? Iya, betul. Langsung jadi sama-sama sedikit. Oke, ada lagi pertanyaan kah? Jelas sekali soalnya Bu Mimi. Alhamdulillah. Tanya satu paket penuh, walaupun banyak, kesimpulannya adalah pengetahuan itu penting. Tidak boleh ini siapa aja berarti saya mungkin otomatis ya buku sama Pak Polis paling nggak bisa mendengarkan bahkan nanti pada saatnya masih musimnya wilayah Korban atau Idul Adha wajib untuk sekarang abai misalnya Bu ya. Iya betul. Harus sudah waspada. Ada sedikit ilmu lah. Iya betul karena saya tidak terlalu sempat melihat beberapa pemilik yang korban itu nomor berikutnya hanya lihat hewannya gitu sama
belum narik atau apa, dan di belakangnya ngapain, sakitnya. Iya, jadi Ini adalah betul. Jadi dilihat aja Bu, lihat berdirinya gimana, lihat di belakang. Kalau bisa suruh jalan, terus lihat skrotumnya ya. Skrotum tuh jadi bahasa bahasa kita apa? Buah pelir. Itu harus dua tuh, dua menggantung dan simetris. Jadi kalau satu jangan, itu cacat. Kemudian kalau garis besarnya aja lihat, Ibu tarik aja tuh bulunya, bulu dombanya tarik. Kalau dia murudul, rontok, berarti dia sebetulnya kurang sehat. Iya, kemudian matanya harus bersih bersinar, nggak belekan, hidungnya dia harus lembab, jadi basah-basah dikit tapi tidak meler. Kalau meler dia itu. Yang terus kadang-kadang di sekitar mulut itu kalau akibat perjalanan suka banyak orok Bu. Jadi kayak semacam borok-borok kecil. Itu kalau bisa jangan diambil. Karena kan harusnya biasanya mereka datangin ternak tuh rada berapa puluh menit atau biasanya langsung banyak terus 20 hari sebelumnya. Jadi sebetulnya pada saat di tempat penampungan mereka harus bisa menyembuhkan dulu si oroknya itu. Yang minimal penampilan luar lah, terus lihat ekor diangkat gitu. Kalau yang biasanya ekornya kotor, nempel-nempel kotoran itu isinya mencret. Yang penting itu di gigi itu yang karena kaitannya nanti umur tuh jadi layak tidak layak ya. Kalau sapi, kalau sapi gimana Bu? Kalau sapi gigi baru umurnya dari sekitar 2 tahunan. Sapi atau kambing ya? Saya lupa. Sapi itu berarti kalau sepasang tanggal dia 2 tahun. Nah, kalau domba sama kambing sama. Jadi sepasang tanggal itu dia 1 tahun. Iya. Bu Vita? Halo? Babet ya? Bu? Iya, mangga kalau itu misalnya udah nggak ada pertanyaan nggak apa-apa deh kita tutup. Nanti kita share hasilnya gitu. Soalnya nih tidak ada bertanya. Namanya untuk hewan kurban, dan lainnya akan bermunculan korban-korban yang ditangkap, tangkap korban, nanti korban tetangga lagi kan bahaya. Sama yang sebelah. Menasar dari minggu malam. Oke, kita tutup. Saya tutup host juga. Terima kasih banyak Bu Mimi Rohani, terima kasih banyak Bu Pak Walikis, perwakilan mengganti Pak Polis Sementara karena beliau sedang sepertinya ada kepentingan yang sinyal ya tidak terkoneksi dengan bagus. Materi hari ini yaitu boleh ditampilkan. Oke, tentang seleksi dan pemotongan hewan kurban, seleksi dan pemeriksaan antemortem. Oh, sebelum tutup, antemortem itu apa sih Bu? Ya? Oh, antemortem itu sebelum hewan dipotong. Iya, nanti kalau udah dipotong kita diperiksanya postmortem, jadi dagingnya dicek, gitu, daging dan jeroan. Belum, ya, ya before, ya betul. Before and after. Motus ya. Oke Bu. Ya, ingat lagi nanti jadi buka lagi, dari tutup buka lagi, tutup buka lagi. Terima kasih banyak ya teman-teman. Ini link absennya sudah di-share di room chat, silahkan diisi. Saya rasa tidak ada sesi lagi, saya pikir ada yang mau ini. Oh, terima kasih Bu Prof. Kita tepuk lagi gak sih? Selesai ya. Alhamdulillah Bu Vita. Bu Mimi sudah tepuk tangan bergembira. Mari tepuk tangan yang meriah untuk Bu dan Bu, kita kan beres. Bu Vita, kita kan beres. Iya. Misalnya dia termasuk dari belakang tuh.